Hello guys, welcome back to my channel. Mi hei Lungnem XYZ, niw tuang video zauc bam the. Kumna asei hei mi tuang vlog khou, ai rui na, Khouduang Barak Waterfall thu tamei tuang vlog tam bam e. GBC, Guinanglong Baptist Church mei tuang BYF guay le twna tam bam e. Kumna mi tuang video hei khou thau mak rana luai kai phau zauc sui zauclou khou. Come with me. Tau hei tanim guay guang kaduaina bam gay tuang the, mi twn hei. Masei thu guang tang ma hei, kamei tiki khwanna bam gay tuang the. Tau thu puat packaging swna load sw tuang the, mi guay ra the. Tau hei, takhowna bam the. Camper kuak khou towna ta bam tuang the. Kalung khou kadi hei, kadi sinmei mei zaeng rui na camper kuak khou towna dungc bam tuang the. Ganv tuang the dungc bam hei kuak khou, na ka tuang dungc bam tuang the. Tuang rui na, tang ganv rui na, zauc rui kadi. Tau thu Nungba Bazar tang the. Na Nungba Bazar khou ramh la nimei tuang market sap ta nimei tuang puat guay ta hang twna tau hei kading tuang the. Tuang lam si ke. Tau hei Khongsang, Khongsang rui na, tang tap the, Khongsang tang na, Khongsang rui na, lan tau tap the. Tau thu sang gay mai the, katung ta mak khe, kum na, tana tuang man mai the tana. Okay. Tuang lung mai mai tap tuang the. Bong lai tho tuang siau ni kum bo. Tuang mai the. Tang tho. Bam tang tam ka rui na, tau tho ni. Sang hei thu katina thiam mai the, kumna sang hei ni, si ni si mai the. Quarry sang type khou the tau hei. Mei twn hei Barak Waterfall kaimei guay rui na entry swmei bam the, kumna tau hei aniu guay ni entry swna bam tuang the. Tau hei kabam kai tangna bam the, Barak Waterfall, Khouduang, na sa ra bam bam katau kai tangna bam the, zauclou the. Children Festival khou volunteers guay ni hei mi twn hei kena picnic tu bam tuang the hei. Hei ni guay thu zip khanmei tu e, dak de tu e. Chicken curry, nrui kan tu khang twna hei, dim nunc the, zing the, taw taw zing kai the, kum sini. Kum twna ta lam dan na, dan bam tuang the, hei dan palou mei lang hei si. Hei pu rui na, dan tuang the, ya, mpeyna swsuimei tuang chip khat the, ya, na kan suam khou. Twna rui na, marui marang khang kanam swlou, khakna bam tuang the, mei tisu diangloumei the, mei tuang hei taw hei, kanam diang nam the. Tei Nagamei tuang style khou sw the. Num khou ram thu. Panthau khiang. Ganvmi khang na the ya. Mei ni alu ganvmi khang tuang the. Rui na naplai the. Naplai thiu tuang the. Naplai ban kai zai na bam the. Twn hei khuiduam khat nai the. Solar khou mei da lage hei. Kan suang bam tuang the. Tang ganv ka kan ni. Ngum ngou bang khou bam sini. Hei ganv ka kan na bam tuang the. Zing na bam tuang the twna hei. Solar phungc twna. Taw hei ganv phungc sadi mi tuang the. Tam tu khang twna hei, thunbin tam tu khang twna tan na bam tuang the. Mei rui na singzu, singzu tu khang twna hei rui na. Zuai lou bam tuang the hei, niw kani na tu ram nai the. Nei, hei zauc thu, hei tei besun di si. Ta kuang khou dai di he. Nang da khwan he tu, pey tu de. Phan tu tu tu. Kabang tei phan tu tu thau, kabang ta. Yo ram lou khana. Sum tu. Oh, sum mai. Lamai, nei lamai. Kou tai, kou tai. Riu mai ma. Tau hei nap tu sa zang tang na, aniu guay lu swan katit na bam gay tuang the. Ngai lu zam swan katit na tau hei bam gay tuang the. Gathering ata khat bam gay tuang the. Zing the kummei tiki, ta zang swna liam ni, solar tuang ni, dan na hei, swan bam gay tuang the. Guay ta cham khou. Tau thu, zip khang, lang khou kiam, ta na hei, zip bam tuang the. Guayna, mangai thu, sei zimang thu, tuan na zip the, ta thuan na, guayna, zau cham na ni khou. Mei guayna, kaimei lau thuan, tau hei, lau thuan kathan pat the. Zimang tei aniu guay zip chuina zimna tau hei lau khwan pat the. Tau hei lau khwan khwan zing khou, tui thuak ni, khou thuang, waterfall, dang kata ding na bam tuang the. Lau khwan khwan zing si thau na ni, fresh air, khwan gay na tiu la la the than ti si, waterfall nai the. Asei hei, mei twn hei, video nam bam the, video nam na mana, story nam kei bam the. Kumna mei guayna, nangniw guay excited sw dai, zau cham lou khou. Mei thangc tei rui na taw khou hiak kum tuang the. GBC, Guaynanglong Baptist Church, mi tuang BYF guay talou the twmei tuang khou mark swna hi mi tuang the mi ta. Taw hei, lou thuan lap tu tu na bam the. Akua kan bammei ni nai gay the, tu bammei ni nai gay the. Mei na tu de. Nang kua lun zauc kha. As, nang kua tu. Ai, Khui Tam. Rui nang. Khanmin. Champra. Iman. Mei tu de. Mi hei, tau dai. Tau di ni. Ni na kuak the. As, focus ko cho. Mi na kuak the, ai ni tau na tu na bam the. Mei hei zauclou pui ganv khou thu, kalau na hang kumna howlou e tiki mi guang deng dang na zauc de ni tati, tati nu ne. Si, si. Hello. 4K ko namo, 4K ka. 4K di he. One, two, three. Dapha pha kayo, dapha pha kayo. Dapha pha kayo. Woo! Swan! Kapit kayo, kapit kayo. Tau hei photo kani guay kap tang the, photo section hei. Luai the, kumna tau hei duilouna, dui zauc phey the. Ai ni tau duilou nimei zaeng khou rui na duilou kani the. Ya, nam dang ding the. Tau thu camp guay hei rak kei ngam the. Puat guay hei pack swna tau hei ta thau zay na bam tuang the. Kumna, meic rammei ni tun hei kai ta khang twna bam the. Kumna tau hei, nam damna thang hei, nap tu bammei nai. Hei kaniang kana guay, mpeyna liam nai gay twna hei. Nap tu tuang guay the, second trip tuang guay tuang the. As, ganv mpeyna liam ning de. Mei hei la, sei, sidau picnic tuang langar pu the hei. Tau thu ram guayna piang ngam the. Kai ta dap ngam the. Ar khou ni? Yes. Ai hei kham bi the, thang hei. Ata khwan bam the. Katum thau, katum thau, zang sa bam the na, ai ta dap the. Hawai mana cho. Hawai ye. Ye, hawai mana cho, itai, itai. Hawai ni. Hawai the, hawai the. Bam guay hei galou lu na sai tho. Kai zuan dap the. Guay na zauc tui na zauc lou o. Woo. Tian e. Hei, hei. Hu ta tho na, hu ta tho. Kau ni ni, woo, kau ni ni. One, two, three, sao. Hei, tau tho, puat guay hei, tingkam thau laki, kai ta dang sum the. Mi tuang picnic ramei the, mi tuang camping hei, khou twna luailou kani the. Si, Barak Waterfall, dum kiu ti the. How ti ke. Guay ti the. Kumna mi tuang video tho khou twna luailou kani the. Kaw thaumei khou ruina luai keylou phau zauclou bam khang ta mpeyna dai ntung e. Like swlou o, share swlou o, khatni mi tuang comment lou pu o. Na video ni regular sw thau khou dang sw the, mei guayna ta dai ntung ku the, bye bye.